Na nos informashon ku tin algun trahador, nos web kinan di 16 trahador, ku lo a firma un overeenkomst van opdracht, dus un soort di kontrakt ku nan tin, ku ta resortá bou di departamentonan ku ta kai bou di bo ministerio ku for di luna pasá ainda no a kobra. Hende ta preokupá i nan tabata bezig ta follow up i nan a bati na nos porta. Mi no sa si minister ta na altura di e situashon aki di e 16 trahadornan aki nan ta haña ku nan ta wòrdu pone un banda y nan no ta haña no oido. Mi ta kere bo ta papiando di e trahadónan di Sociaal Crisisplan? Ta asumí ku nan ta resortá bou di Sociale Zaken, sí. Sí, sí. Nan ta kai bou di Sociaal Crisisplan. Apesar ku mi no ta Minister di Asuntunan Sosial mas, loke sí mi por bisa bo ta ku Minister di Asuntunan Sosial, señor Rocco Chong, ta batiendo na porta di Konseho Minister di tur e departamentonan Kontinuamente pidiendo koperashon di DRH, Departamento di Finansas, pa e pagonan aki tuma lugá. Pasobra nos, nan a bati na porta di e minister konserní tambe i e tin e atenshon di nan i ku segun mi di loke ami ta komprendé, i atrobe mi no ta e minister di Sociaal Crisisplan mas, pronto e pago lo wòrdu efektuá.